Pini bangkan ili nali tuma fan voreng AWARSAI puthak sila bangso video long nang than pachini pon ikpola pen kopia voreng AWARSAI ma kon ana vacancy sidum last date command tuma klarda kalam bang nali tum la kaikia son la so la bangso video ang bong molom si thek pon long ikpo tangte aprang si KARDOM kadu kave karpitich 2.0 YouTube channel long kelang radu ana fans tami la pen dia ikha nili patumi pen pini bangke la background banga asap so dak difference chat mate ka break nali tum theklongi him ahor musi nili dak wek hup mate du hup lapen nili studio long bangke nili semar un edela sabso side chat mate lason busy chat apollo lapen nili pini bangke nili mitha kulat ar lo se nili la bang so video bang nali tum pan dak pen masin nili semar ek delo tangte pathiek pen tame la bang so avering AWARSAI puthak le che than ponona la penali tum stame nang lang don ikon penon che than ponona EPFO Recruitment 2023 la pen kaduka vedak 2859 social security assistance la pen stenographer vacancies dak dola non labang so details le che than ponona la penali tum stame nang lang don ikon Pen aprang si la EPFO la so full form bang kedana litum tek ponong po employment provided fund organization pen last date bang dak April 26 2023 si last date lo la pen employment provident fund organization mate EPFO hin bestame dak two employment notification mate hini dak employment notification paklang pon eklo ka hini dem ben lapen tutel apus bang kadak anani tum tek ponlong ikpo 2859 lapen social security assistance pen stenographer vacancy sining ke hanga bang bang fitum nang litum jogdon igite jogdon igon lapen non dak klarda kalam dak chethan pononang EPFO Recruitment 2023 APHUTHAK number 1 along nang litum stame tek ponlong pudak stenographer group C number of post pangkadak 185 do total lapen category wise dak thakpon eglo UR mate unreserved dak 74 lapen EWS tumhan 19 doson thak si SC tumhan dak 28 lapen ST tumhan dak 14 pipon lapen OBC lapen NCL tumhan dak 50 do lasi dak tanalitum jogdon igme jogdoni jongsening hang polte lapen education qualification mangke dak 12 ane pass 9 nalitum dak thekpon long equal lapen skill test in stenography dak skill test and pon polapen dictations tame and pon polapen dak salary bang 25000 pen 81000 and long pon ikpo arta mate age bang dak 18 pen 27 ang bang molam abang phu mate abang phi tum si jogdon long ikpo pen number 2 along bang nani tum thek ponang po social security assistance mate SSA dak takadu ka pen 2674 ana posto la pen the number of post northeast region atuman bang dak 58 posto lapen category wise dak ta thakpon thu iglo category wise ke thakpon labang ke SC dak 359 lapen ST atum mafan dak 273 lapen OBC and CL atuman 514 lapen EWS atum dak 529 do lapen unreserved dak bang ke 999 nang litum thakpon lang polaan dak pipon lapen education qualification bang candidate must process the bachelor degree ki untang abang pinang po lapen typing speed bang 35 words per minute unang po English ta 30 word lo lapen nani tum dak thek po lai kon an si computer ahin kinangi malabang kinali tum dak thek po long ikpo lapen 29200 pen chenglong 92300 analitum longpon ikpo age limit dak talason thak thakla 18 pen 27 angbong molam abang phu abang phitum si jogdon long ikpo lapen citizen bangke Indian citizen nang po candidate bangke lapen application fee bang dak category wise application fee is as under dak category wise paklang pon eglo application fee bang SC ST lapen PWBD female ex serviceman atum bang ke sikang sista pinang ne lapen others category atum bang dak 700 people nang ikpo lapen ke apply ning a process banale tum thek pon long ikpo la bang so article long mang te nang litum link long pon ikpo la bang so link long bedet penalitum dak
akimia pis cingpu ikpo labangso page cingpu igdat aphit nalitum personal details education details nalitum fill up ignangpo lapen upload your passport size photograph lapen signatures tame lapen kinang sosor documents nalitum dakpen upload pon ignangpo lapen kijut sibang kanang litum kaikiason kan ansila fee pinaima labangso application fee dak category ating penalitum pidun ignangpo lapen submit along ber ik penalitum kijut sibang ke labangso application form penalitum print out igdet nangpo lalo lapen putonon adet langpo nang kuman tutu pen sige chengma ke cheng bang ke ladak nalitum la screen along thek pon long ikpo 27 March pen sidak cheng pon po lapen last date bang nanitum la screen long thek pon po 26 April si last date lo lapen jong si kupipini correction lang pul the correction of application from 27 April 2023 to 28 April 2023 ang bong ansan nalitum correction long ikpo lapen putonon dak important web links aputhak lang ponona important web links nanitum labang so article wang tere dak online application form link long ikpo lapen official notification bang dak social security assistance advertisement nanitum download ingon lapen official notification stenographer afans stame nanitum download ikmi podakpen lapen nanitum ning hang abang pu abang fitum nanitum jogdun te jogdun ingon lapen nalitum ne jogdun des taki jogdun ye tum tu tahai mine nalitum video kan ma share un share igon lalo pul kar beng long aras tum stamel lang long ikpo lapen ning hang abang pu abang fitum bang ke jogdun long ikpo lapen nalitum nason update kilong veri fan pul nalitum labang so YouTube channel subscribe igon lapen bell arjan to beri denon lapen WhatsApp group nang join den igon link bang nili video description lang si pic der lo kala bang so link long ber lo pul nalitum WhatsApp group long nang join long ikpo nasipinia video tala ansikang ton ikpo nasip puthat penap kaprek video long chetong tunang tangke domi thakmi kado kawi karbiti 2.0 YouTube channel long kelangara do an panstame nilihin pen kardom.